Maluk sira, Banku Sentrál Timor-Leste ohin lansa relatóriu trimestrál dahuluk nian Fundu Mina-Rai Timor-Leste nian iha tinan 2026. Hatudu katak kapitál ka balansu husi Fundu Mina-Rai ba trimestre dahuluk nian hamutuk biliaun 18,31. Kompara iha trimestre dahaat nian tinan 2025 ho montante biliaun 18,61. Tuirmai ita akompaña konferénsia de imprensa ne'ebé hala'o husi Diretór Ezekutivu Banku Sentrál, Tobias Ferreira. Ohin Banku Sentrál lansa relatóriu trimestrál Fundu Mina-Rai Timor-Leste nian ba trimestre dahuluk 2026, ne'ebé mak termina iha loron 31 fulan Marsu 2026. Relatóriu ne'e hatudu katak balansu Fundu Mina-Rai ba trimestre agora hamutuk 18,3 bilhões, kompara ho 18,6 bilhões iha trimestre dahaat 2026 nian. Relatóriu ne'e mós hatudu katak reseitas ne'ebé mak simu iha trimestre ne'e hamutuk 4,5 milhões, i rendimentu brutu husi investimentu hamutuk 97,7 milhões negativu, kompostu 131,98 milhões husi jurus ou funan ne'ebé mak mai husi investimentu rendimentu fiksu ou títulus, no dividendu ne'ebé mak ita investe iha asoens globál. I iha mós revaluasaun ne'ebé mak hamutuk 229,7 milhões husi mudansa valór merkadu finanseiru. Nune'e rendimentu ba karteira Fundu Mina-Rai ba trimestre ida-ne'e husi portfóliu iha merkadu finanseiru maka negativu 0,62%, kompara ho ninia benchmark ou sasukat negativu 0,68%. Iha trimestre ida-ne'e, totál osan ne'ebé mak dada sai husi Fundu Mina-Rai hamutuk 204,18 milhões, ne'ebé 200 ita transfere ba Tesouro atu finansia Orsamentu Jerál do Estadu, no 4,18 milhões hodi selu kustu jestaun investimentu nian. Ho nune'e, dezde estabelesimentu Fundu Mina-Rai ida-ne'e, totál reseitas ne'ebé mak ita simu aproximadamente 25,3 bilhões, i totál retornu ne'ebé mak mai husi ita-nia investimentu hamutuk 11,93 bilhões, ho ninia média retornu anuál iha persentajen maka 4,6%, no totál investimentu hodi finansia Orsamentu Jerál do Estadu hamutuk 19,6 bilhões.